بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وبعد. الركن الثالث, кхоалгӀа рукна исламан арканех, إيتاء الزكاة, закат дӀадалар ду. وهي, и закат, حق, хьакъ ду, فرضه الله, АллахӀа фарз дина тӀедиллина, عز وجل. في أموال الأغنياء, хьал долчу нехан даьхнешкара, للفقراء, мискачарна, пекъаршна. حق, хьакъ ду иза, فرضه الله, АллахӀа дӀадалар фарз дина, في أموال الأغنياء, бехачу нехан даьхнеш тӀера, للفقراء, пекъаршна. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وفي أموالهم, церан даьхнешкахь, حق, къастийна дакъа ду, للسائل, доьхуш волчунна а, والمحروم, дегӀан эхь хеташ волчунна а луш. السائل الذي يسأل, яъни доьхуш верг ву, махьрум верг, الذي لا يسأل لحيائه, яъни эхь хетарна, дегӀан томехь ца хеташ волу стаг ву. وفي أموالهم, эцу хьал долчу нехан даьхнешкахь, حق, къастийна дакъа ду, للسائل, доьхуш волчунна а, والمحروم, дегӀан эхь хеташ волчунна а луш. Сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла: والذين في أموالهم, шайн даьхнешкахь, حق معلوم, билгалдина дакъа дерш, للسائل, доьхуш волчунна а, яъни طالب الصدقة, сагӀа доьхуш волчунна а, والمحروم, даа доцуш, дегӀан эхь хеташ волчунна а, аьлла. فهي, ткъа и закат, حق, хьакъ ду, واجب, важиб дина тӀедиллина, وليست سنة, суннат дац и, أو مستحبا, я дича дика лерина хӀума а дац и, дича дика ду, ца дича хӀума ду аьлла хӀума а дац и, أو تبرعا, я стага шен лаамехь луш сагӀа а дац и, важиб ду и. فمن أداها, нагахь санна цхьамма иза дӀалахь, بطيب نفس, даггара реза а волуш, قبلت منه, цуьнгара иза АллахӀа къобалдийр ду. ومن امتنع من أدائها, нагахь санна цхьамма и дӀа ца лахь, فإن كان منكرا لوجوبها, Дала и важиб дина тӀедиллина хиларна инкарло еш иза велахь, فهو كافر, ткъа иза кафир ву хьуна. Нагахь санна цо и дӀа ца деллехь, فإن كان منكرا, и дӀа ца делла верг инкарло еш велахь, لوجوبها, и важиб хиларна, فهو كافر, ткъа и стаг керста ларош ву хьуна. وإن كان معترفا بوجوبها, ткъа нагахь и важиб хилар и къобалдеш велахь, ولكن منعه, делахь а и дӀадала ца вити, البخل, бӀаьрмецкалло. ولكن منعه البخل, делахь а бӀаьрмецкалло саций и, من إخراجها, и даккхарх, и закат даккхарх. فإنه يجب على ولي الأمر, ткъа ишттачу хьолехь бусалба нехан коьртехь волчу куьйгалхочунна тӀехь ду, أن يأخذها منه, и закат цуьнгара схьаэцар, قهرا, цуьнан лаамаза. ويعزره, иштта цунна таӀзар дар ду оцу куьйгалхочунна тӀехь, и хьалуш вацахь. ويؤدبه, иза а ду таӀзар дар бохург. Цхьа маьӀна ду يعزره ويؤدبه боху шина дешан. وإن كان معه شوكة, нагахь и хьа ца луш волчуьнца ницкъ белахь, وجنود, цуьнца бӀо а белахь, وعدة, цуьнгахь герз делахь, يمتنع بهم, цаьрца цо дуьхьало еш. فعلى ولي الأمر, ткъа ишттачу хьолехь куьйгалхочунна тӀехь ду, أن يجيش الجيش, эскар вовшах тохар, لقتاله, цуьнца тӀом бан, حتى يؤدي الزكاة, цо шена тӀера закат охьадиллалц, дӀатаккхалц. كما قاتل أبو بكر الصديق رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу Бакара Сиддикъа тӀом ма-барре, مانعي الزكاة, закат хьа ца луш дуьхьал бевллачаьрца, في خلافته, ша халиф волчу заман чохь. أما إذا كان يجحد وجوبها, амма нагахь и стаг и важиб хилар дацаре деш валахь, и важиб хиларна инкарло еш валахь, хӀокхахь يجحد бохуш дерг дацаре деш велахь а, инкарло еш велахь а боху маьӀна ду. أما إذا كان يجحد, амма нагахь санна и стаг дацаре деш велахь, инкарло еш велахь, وجوبها, и ваджиб хиларна, ويقول, бохуш велахь, ليست الزكاة واجبة, закат-м ваджиб дацара, والناس أحرار, нах маьрша бу, нах паргӀат бу, فهذا, ткъа иштта волу стаг, يستتاب, тоба дайта хьовзор ву. يستتاب боху, тоба дайта хьовзор ву. فإن تاب, ткъа нагахь цо тоба дахь, الحمد لله, дерриг дӀанисло. وإلا, ткъа нагахь цо тоба ца дахь, قتل, и стаг вуьйр ву, مرتدا, муртад волчу стагана догӀу хьукма а дина. Муртад нохчийн маттахь динах ваьлларг а, дин дӀатеснарг а боху маьӀна ду. Динах ваьлларг аьлчи а нийса ду, дин дӀатеснарг аьлчи а нийса ду. وإلا قتل, нагахь санна цо тоба ца дахь, и вуьйр ву, مرتدا, дин дӀатесна волчун догӀу хьукма а дина. والعياذ بالله, АллахӀа иштта хӀума ваьшкара даларх лардойла вай. الركن الرابع, йоьалгӀа рукна, صوم شهر رمضان, Рамадан беттан марханаш кхабар ду, من كل سنة, хӀора шарахь. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа аьлла оцу хьокъехь: شهر رمضان, Рамадан цӀе йолу бутт, الذي أنزل فيه القرآن, шена чохь Къуръан доссийна болу. إلى قوله تعالى, хӀокху Делан дашна тӀекхаччалц хьадогӀу иза. فمن شهد منكم الشهر, ткъа шух оцу батте ваьллачо, فليصمه, кхобийла и бутт. فمن شهد منكم الشهر, шуха оцу батте ваьллачо, فليصمه, ткъа кхобийла и. فيجب على المسلم, бусулба стагана тӀехь ваджиб ду, أن يصوم شهر رمضان, Рамадана беттан марханаш кхабар, أداء, шен хеннахь, إن كان يستطيع الأداء, шен хенахь кхаба и таро йолуш велахь, وليس له عذر, ца кхаба цуьнан цхьа а бехказло, бахьана а дацахь. أو قضاء, я доькъуш кхабар ду цунна тӀехь, إذا كان لا يستطيع الأداء, и мархин бутт тӀебеача шен хеннахь и кхаба таро йолуш вацахь, таро цуьнан яцахь, وله عذر, я цуьнан бехказло а елахь и ца кхаба. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: ومن كان مريضا, цомгуш волчо а, أو على سفر, я некъахь волчо а, فعدة, и денош кхаба деза, من أيام أخر, кхечу хенахь. فعدة, и денош цо кхаба деза, من أيام أخر, кхечу деношкахь, кхечу хенахь. Кхечу хенахь аьлчи а нийса ду цигахь, кхечу деношкахь аьлчи а нийса ду цигахь. فالمريض والمسافر, ткъа цомгуш волчо а, некъахь волчо а, يفطران, марханаш ца кхобуш Ӏадда а дитина, ويقضيان, доькъуш кхобур ду. Яъни цомгушчо товелча, некъахь волчо ша цӀа кхаьчча. ومن لم يستطع الصيام, ткъа марха кхаба банне а ницкъ боцуш волчо, لكبر, къоналлина, وهرم, гужам валарна, أو لمرض مزمن, я ца йоьрзу цамгар бахьанехь. Яъни, ومن لم يستطع الصيام, марха кхаба ницкъ боцуш волчо, لكبر, къанваларна, яъни къанвелла хиларна, وهرم, гужам ваьлла хиларна, гужам ваьлла хилар и къанваларехь гуттар а гена валар ду. Гуттар а гена ваьлла къанвалар ду. Къаналлехь кӀорге вахар ду. أو لمرض مزمن, я ца йоьрзуш йолу цамгар бахьанехь. Музмин, хронический болезнь олу цунах. أو لمرض مزمن, я ца йоьрзуш йолу цамгар бахьанехь, فإنه يفدي, и тайпа стага мах токхур бу мархана тӀера, ша ца кхобуш дисина долу. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: وعلى الذين يطيقونه, халла кхабалуш болчарна тӀехь فدية, каппарат ду, طعام مسكين, миска стаг вузвар. فدية, каппарат ду, طعام مسكين, миска стаг вузвар. كل يوم, хӀора дийнахь, يطعم مسكينا, цхьацца миска стагана яам яор ю цо, فدية عن الصيام, кхабаза шен дисинчу мархана тӀера каппаратан. Фидят бохург къинойх цӀанвала бохург ду цуьнан маьӀна. ТӀаккха къинойх хьалхавала бохург ду цуьнан. ТӀаккха каппарат боху маьӀна ду цуьнан. И болх бийр бу цо, إذا كان لا يستطيع أن يصوم, нагахь санна шен марха кхаба ницкъ бацахь, لا أداء, я шен хеннахь а, ولا قضاء, я цул тӀаьхьа доькъуш а. الركن الخامس, пхоьазлагӀа рукна, حج بيت الله الحرام, АллахӀан дихкинчу цӀа тӀе хьаж дан вахар ду, من استطاع إليه سبيلا, цига некъ бан нагахь таро йолуш велахь. والحج معناه في اللغة, хьаьж боху дешан маьӀна маттехь القصد вахар ду. وأما في الشرع, ткъа шарӀан кхетамехь цуьнан маьӀна, فهو قصد البيت الحرام, дихкинчу цӀа тӀе вахар ду, لأداء مناسك الحج, хьаьжан Ӏадаташ кхочушдан, манасикаш, Ӏадаташ, Ӏамалш, Ӏибадаташ бохург ду. Оцу хьаьжан Ӏадаташ кхочушдан, والعمرة, Ӏумратан Ӏадаташ кхочушдан а, تقربا إلى الله, АллахӀан герга гӀортар дуьхьа, جل وعلا. فالحج والعمرة عبادتان لله. Хьаьж а, Ӏумрат а АллахӀан деш шиъ Ӏибадат ду, عز وجل. ولكن مكانهما ومحلهما, амма и шиъ деш йолу меттиг في المسجد الحرام, дихкинчу маьждигехь ю. وما حوله من المشاعر, цунна гонахьа йолу меттигашкахь ю. فلو أنه حج, нагахь санна стага хьаьж динехь, إلى غير الكعبة, хьаьж-цӀа доцчу а вахана, хьаьж-цӀа доцу кхийолу метте а вахана, فلن يقبل حجه, данне а къобалдийр дац цо дина долу цуьнгара хьаьж. وإذا اعتقد أنه يحج, нагахь санна и дог тешна велахь, шен хьаьж дан ваха йиш ю аьлла, إلى قبر, цхьана кош тӀе, أو إلى ضريح, я цхьана зиярат тӀе, къуббан тӀе, أو إلى بناية, я цхьана дикачу стеган кош тӀехь йоьгӀна йолчу гӀишлон тӀе, أو إلى شجر, я диттан тӀе, فإنه يرتد, ткъа иза волуш ву, вухуш ву, عن دين الإسلام, ислам динах. فإنه يرتد, ткъа иза волуш ву, عن دين الإسلام, ислам динах. فإنه يرتد, иза вухуш ву, عن دين الإسلام, ислам динах. فليس هناك شيء, цхьа хӀума яц, يحج إليه, цига хьаьж дан ваха йиш йолуш, إلا بيت الله عز وجل, АллахӀан цӀа, البيت العتيق, Байтул-Ӏатикъ доцург. Къена цӀа олу, шира цӀа олу, маьрша даьккхина цӀа олу цунах. فتؤدى مناسك الحج والعمرة, хьаьжа а, Ӏумрата а Ӏадаташ, Ӏибадаташ кхочушдийр ду цо, عنده, и Ал-Байтул-Ӏатикъ долчехь, وحوله, цунна гонах а, كما أمر الله, АллахӀа шега омра ма-дарра. والحج, ткъа хьаьж, في زمن مخصوص, шен къаьсттина хан чохь деш ду, كما قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа ма-аллара: الحج أشهر معلومات. Хьаьж билгалдинчу беттанашкахь деш ду. الحج أشهر معلومات. Хьаьж билгалдинчу беттанашкахь деш ду. وأما العمرة, ткъа Ӏумратах дерг вай дийцича, ففي كل السنة, ткъа и шер чохь муьлхха а хенахь дан йиш ю. ليس لها وقت محدد, цунна тоьхна хан яц, къастийна хан яц. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа элира хьаьж-цӀа вахар хьокъехь: من استطاع إليه سبيلا. من استطاع إليه سبيلا. Цига некъ бан таро йолуш волчунна аьлла. ТӀехь ду иза, цига некъ бан таро йолуш волчунна. لما كان الحج, хьаьж долун дела, يحتاج إلى نفقة, харже хьаьжна а, ويحتاج إلى مؤونة, даар-маларе, молха-дарбане и хьаьжна долу дела, ويحتاج إلى سفر, некъа а ваьлла, некъ баре и хьаьжна долу дела, وفيه مشقة, цуьнгахь хало а йолун дела, شرط الله لوجوبه, АллахӀа иза важиб хила тӀедожарехь бехкам хӀоттийна, الاستطاعة, иза дан ницкъ кхачар. И дан ницкъ кхачар бехкам хӀоттийна АллахӀа важиб хир долуш. Нагахь и дан ницкъ кхочур болуш велахь, важиб хила тӀедужуш, ницкъ кхочур боцуш велахь, и важиб хилар цунна тӀера долуш. فالاستطاعة, и таро хилар, и ницкъ кхачар, تكون بالمال, даьхница дерг ду хьуна, даьхница а хуьлу хьуна, وتكون بالبدن, дегӀаца а хуьлу хьуна. فمن استطاع ببدنه, ткъа шен дегӀаца цига ваха таро а йолуш, ницкъ болуш, وليس عنده مال, амма шен цига ваха даьхни доцуш верг велахь, فليس عليه حج, и тайпанчун хьаьж тӀехь дац. ومن استطاع بماله, шен даьхница цига ваха таро а йолуш, ولكن لا يستطيع ببدنه, шен дегӀаца ваха ницкъ боцуш, таро йоцуш верг велахь, فإنه يوكل, ткъа цо векал вина кхиниг вохуьйтур ву, من يحج عنه, шен меттана хьаьж ден волу. ولما كان الحج شاقا, хьаьж хала а долун дела, وبعيد المكان على بعض المسلمين, цхьаболу бусулба нахана гена а долу дела цига баха, يسره الله, АллахӀа атта дина иза. وجعله مرة واحدة في العمر مع الاستطاعة. Ерриг уьймарехь, ницкъ кхачахь, цкъа дичхьана волуш тӀе а диллина и АллахӀа. وما زاد على المرة الواحدة, ткъа цхьаннал сов нагахь санна цхьамма и дахь, فإنه تطوع, иза шен лаамехь ву, иза тӀедина хьаьж лорур ду цунна. كما في الحديث, хьадисехь хьахийна ма-хиллара, и цкъа бен тӀедиллина ца хилар. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлла: أيها الناس, хӀай нах, قد فرض الله عليكم الحج, АллахӀа фарз дина хьаьж диллина шуна тӀе, فحجوا, ткъа хьаьж дан гӀолаш. فقال رجل, ткъа цхьана стага элира: أكل عام يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, хӀора шарахь дан дезаш диллинай и тхуна тӀе? فسكت, ткъа пайхамар вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра, حتى قالها ثلاثا, оцу стага кхузза и аллалц. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, оцу стага кхузза аьлча, элчано элира: لو قلت نعم, ас хьуна диллина аьлла жоп лахь, хӀаъ аьлла ас хьоьга алахь, لوجبت, и ваджиб хила дӀа а хӀуттур ма ду, ولما استطعتم, я шу и дан ницкъ кхочур ма бац, аьлла. فالحج مرة واحدة, хьаьж цкъа дичхьана долуш ду, ولله الحمد, хастам бу АллахӀан. هذا هو الفرض, фарз дерг и ду, яъни цкъа дар. وما زاد عن المرة, цкъаннал нагахь санна сов дахь, فهو تطوع, иза стаг шен лаамехь тӀедеш хьаьж ду, татаввуӀ лорур ду. فهذه أركان الإسلام الخمسة, вай ягарйинарш ислам дина пхиъ рукн яра. والحج معه العمرة, хьаьжанца цхьаьна Ӏумрат ду дан дезаш. لأن في بعض روايات حديث عمر, Дела реза хила цунна, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, Ӏумара далийначу хьадиса цхьадолу риваяташкахь аьлла ду: وأن تحج وتعتمر, хьаьж дар а, Ӏумрат дар а ду хьуна аьлла. والعمرة تسمى, Ӏумратах олу الحج الأصغر, жима хьаьж олий. Цхьадолу риваяташкахь, исламан арканаш ягаръечу хенахь, وأن تحج وتعتمر аьлла, Ӏумрат тӀетоьхна ду боху. Цундела Ӏумрат ду боху цуьнца цхьаьна. ثم, цул тӀаьхьа, سأله, Жабраил малика пайхамаре хаьттира, عن الإيمان, ийманах дерг довзийтахьа шена аьлла. فقال, Жабраил элира цуьнга хоттуш: أخبرني عن الإيمان, ийман довзийтахьа шена аьлла. Ийманах дерг дийцахьа шена аьлла. Ийман хӀун ду хаийтахьа шена аьлла. فقال, элчано элира, صلى الله عليه وسلم: ийман أن تؤمن بالله, хьо АллахӀах тешар а, وملائكته, цуьнан маликех тешар а, وكتبه, цуьнан жайнех тешар а, ورسله, цуьнан элчанашх тешар а, واليوم الآخر, тӀаьхьарчу дийнах тешар а ду, وتؤمن بالقدر, иштта Дала доьгӀначух тешар ду, Делан къадарах тешар ду, خيره, оцу къадарах дика долчух а, وشره, иштта оцу къадарах вон долчух а. Цхьатерра. فالإيمان هو, ийман, هذه الأركان الباطنة, оцу хьадисехь ягарйина йолу и дега арканаш ю. الأركان الباطنة, батина аьлча, дега арканаш бохург ду. فالإيمان, ткъа ийман, هو هذه الأركان الباطنة, и дега арканаш ю. وهو في اللغة, меттан маьӀнехь ийман бохург, التصديق الجازم, хадам боллуш дагца бакъдар ду, الذي لا يعتريه شك, шеконо талхийна а доцуш. الذي لا يعتريه شك бохург шеконо талхийна а доцуш. التصديق الجازم, хадам боллуш дагца бакъдар ду иза, الذي لا يعتريه شك, тӀееана шеконо талхийна а доцуш. وأما في الشرع, ткъа шарӀ кхетамехь ийман бохучун чулацам, маьӀна, فهو, иза, قول باللسان, маттаца олуш дош а, واعتقاد بالقلب, дагца тешар а, وعمل بالجوارح, меженашца Ӏамал яр а ду, يزيد بالطاعة, муьтӀахь хиларца сов долуш, وينقص بالمعصية, Ӏеса хиларца, къинош летадарца гӀеллуш, лахлуш, эша а луш. وينقص, эша а оьшуш, гӀеллуш, лахлуш, بالمعصية, Ӏеса хиларца. هذا هو الإيمان عند أهل السنة والجماعة. Ткъа иза ахьлу сунната, жамаӀата ахьлун гергахь ийман бохучун маьӀна ду. خلافا للمرجئة. Мурджии кхетаман бӀостане ду иза. خلافا للمرجئة, ахьлу суннати вал джамаӀати ийманах болу кхетам мурджиий кхетаман бӀостане бу, الذين يقولون, олуш болу: الإيمان, ийман, هو التصديق بالقلب, иза дагца бакъдар ду, أو التصديق بالقلب, я дагца бакъдар а, والنطق باللسان فقط, деккъа маттехула схьаалар а ду. Яъни, деккъа дагца бакъдар а, маттехула схьаалар ду, боху цара. ولا يدخل العمل فيه, Ӏамал юкъа йоьдуш яц ийман бохучун кхетаман, боху цара. هذا قول مردود, иза къобалдан йиш йоцуш дош ду. فلا بد من العمل, Ӏамал бохург хиланза йиш йоцуш ду. ولا يكون الإنسان مؤمنا, ткъа адам муъма лорур дац, بدون العمل, еш Ӏамал яцахь цо. حتى ولو صدق بقلبه, шен дагца цо бакъдинехь а. ولو نطق بلسانه, шен маттаца цо и хьааьллехь а. ولم يقم بالعمل, нагахь санна цо Ӏамал ца йинехь, وليس له عذر, я цуьнан бехказло, бахьана а ца хиллехь, يمنعه منه, и Ӏамал ярх сецош вухаветташ. Иштта бахьана а доцуш, бехказло а йоцуш, Ӏамал ца еш иза Ӏад Ӏийнехь, فليس بمؤمن, иза муъмин стаг вац. لأن الله سبحانه وتعالى, хӀунда аьлча хастамечу, сийлахь везачу АллахӀа, ذكر الإيمان, ийман хьехийна, ийман дийцина, مقرونا بالعمل, Ӏамалца хӀоьттина, في كثير من الآيات, дуккхачу а аяташкахь. ولم يقتصر, АллахӀа тоъ ца тоуьйтина, сац ца сацийтина, على ذكر الإيمان فقط, деккъа цхьа ийман хьахийна. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа боху: إنما المؤمنون, баккъала бакъ болу муъмин нах, الذين إذا ذكر الله, АллахӀ хьахош шайна хезча, وجلت قلوبهم, шайн дегнаш кхералуш берш бу хьуна, وإذا تليت عليهم آياته, оцу Делан аяташ, АллахӀан аяташ доьшуш шайна хезча, زادتهم إيمانا, ийман чӀагӀлуш берш бу хьуна, ийманехь совбовлуш берш бу хьуна, وعلى ربهم يتوكلون, иштта шайн Далла тӀе болх буьллуш берш бу хьуна. الذين يقيمون الصلاة, дуьззина кхоччуш ламаз деш берш бу хьуна уьш. ومما رزقناهم ينفقون, оха шайна деллачу рицкъанах дикан некъашкахь харжъеш берш бу хьуна уьш. أولئك هم المؤمنون حقا, уьш бу хьуна и бакъ болу муъмин нах. أولئك هم المؤمنون حقا, уьш бу хьуна и бакъ болу муъмин нах. وقال تعالى, юха а ийман, Ӏамал цхьаьна хӀоьттина далош, сийлахь везачу АллахӀа аьлла: إنما المؤمنون, баккъала муъмин нах, الذين آمنوا بالله ورسوله, АллахӀе а, цуьнан элчане а ийман диллина, ثم لم يرتابوا, цул тӀаьхьа оцу шаьш диллинчу ийманехь цкъа а шеконе ца баханарш бу, وجاهدوا, жихӀад динарш бу, بأموالهم, шайн даьхнашца а, وأنفسهم, шайн догӀмашца а, في سبيل الله, АллахӀан дош айдеш, АллахӀан новкъахь, أولئك هم الصادقون. Билггал уьш бу хьуна нийса берш, даггара ийман диллина берш. وفي الحديث, иштта хьадисехь деана, и ийман Ӏамалца хӀоьттина, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: الإيمان, и ийман, بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة, 73 га ду, я 60 га ду. فأفضلها, оцу ийман генашха уггаре деза лоруш дерг, قول لا إله إلا الله боху дош алар ду. وأدناها, оцу ийман дакъошха генашха уггаре лахарниг, إماطة الأذى عن الطريق, некъахь нахана новкъарло ен йолу хӀума дӀаяккхар ду. والحياء, ткъа эхь хетар, شعبة من الإيمان, ийман генашха цхьа га ду хьуна. هذا الحديث فيه, оцу хьадисехь дуьйцу, أن الإيمان, и ийман, قول, олуш дош хилар а, وعمل, еш Ӏамал хилар а, واعتقاد, дегца болу тешам хилар а, дега тешам хилар а. لأنه قال, хӀунда аьлча цо ма элира: أفضلها, оцу ийман дакъошха генашха уггаре деза лоруш дерг, قول لا إله إلا الله, لا إله إلا الله боху дош схьаалар ду. هذا قول باللسان, ткъа иза маттаца олуш дош ду. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق, оцу ийман дакъошха генашха лахарниг, новкъара нахана новкъарло ен йолу хӀума дӀаяккхар ду, элира цо. وهذا عمل, ткъа иза Ӏамал ю, ийманах лерина а ю. والحياء, ткъа эхь хетар, شعبة من الإيمان, ийманах цхьа дакъа ду. Эхь хетар ийманах цхьа дакъа ду. وهذا في القلب, ткъа и эхь хетар даг чохь хуьлуш ду. Вайн кхин и агӀо чулеци-кх цо. فدل, оцу хьадисо вайна гайти, على أن الإيمان يتكون, ийман кхоллалуш хилар, من هذه الأمور الثلاثة, оцу кхаа декъах, оцу кхаа агӀонах. فمن ترك العمل نهائيا, гуттаре а яа ца еш, даиман ян ца еш, Ӏамал йитина верг, ولم يعمل مع قدرته على ذلك, я шен гӀора долушшехь ца йина верг, وإمكانية العمل, Ӏамале аьтту болушшехь, таро йолушшехь ца йина верг, فإنه ليس بمؤمن, иза муъмин лоруш вац, муъмин стаг вац. أما من ترك بعض العمل, амма ерриг Ӏад ца йитина цо, цхьаерг йитина, فهذا قد يكون كافرا, ткъа цхьаерг Ӏад йитина верг гаур хила йиш йолуш ву, керста хила йиш йолуш ву, وقد يكون ناقص الإيمان, ийман эшна хила йиш йолуш ву. Цо Ӏад йитина йолу Ӏамал муьлхарг ю хьаьжжина ду-кх иза. فإذا ترك الصلاة, ткъа нагахь цо дитинарг ламаз делахь, فهو كافر, ткъа иза керста лоруш ву. كما في الأحاديث والآيات, и керста ву аьлла, хьадисашкахь а, Къуръан чуьра аяташкахь а билгалдина ма-хиллара. أما إذا ترك شيئا من الأعمال غير الصلاة, нагахь цо ламаз доцу кхин йолу Ӏамалш йитинехь, فإنه يكون مؤمنا, муъмин стаг хир ву иза, أما ناقص الإيمان, ийман эшна. Муъмин хир ву иза, ناقص الإيمان, ийман эшна а волуш. كأصحاب الكبائر التي دون الشرك, ширкал лахара долу, ширк доцу кхидолу даккхийра къинош летийнарш санна. ولا بد من اجتماع, цхьаьна ца кхетча йиш яц, الإسلام في الظاهر, тӀехула меженашкахь лелош долу ислам а, والإيمان في الباطن, даг чохь хуьлуш долу ийман а. И шиъ цхьаьна ца кхетча йиш яц. ТӀехулахь дерг цхьаьна кхета деза, захирехь, батӀинехь долу ийман долуш хила деза. فمن اقتصر على الإسلام فقط, нагахь санна цхьамма тоам бинехь деккъа исламан тӀехь, دون الإيمان, ийман тӀе а ца оьцуш, ийман къобал а ца деш, فهذا منافق, ткъа иза мунепакъ лору. فإن المنافقين أسلموا في الظاهر, ткъа хӀунда аьлча мунепакъаша бусалба динал тӀелаьцнера тӀехула. وصاروا يصومون, тӀехула еш йолу Ӏамалш йора цара. وصاروا, уьш дӀахӀиттира, يصومون, марханаш кхобуш, ويصلون, ламазаш деш, ويعملون أركان الإسلام, исламан арканаш кхочуш еш, лар еш, цаьрца Ӏамал еш, لكن, делахь а, ليس في قلوبهم إيمان, церан дегнаш чохь ийман дацара. فهم, уьш, في الدرك الأسفل من النار, жоьжахатан уггаре бухахь хир бу. وكذلك من آمن بقلبه, иштта царех тера ву хьуна, шен дагца ийман а диллина, ولم يمتثل بجوارحه, шен меженашца Ӏамал ца йинарг, ولم ينطق بالشهادتين, и ши шахӀадат шен маттехула хьа ца аьлла верг. Яъни шен дагца ийман диллина цо, меженашца еш йолу Ӏамалш а ца йина цо. Царех ю маттехула ши шахӀадат хьаалар. И ши шахӀадат хьа ца далийна цо. فإنه ليس بمؤمن, ткъа иза бусалба лоруш вац, муъмин лоруш вац. لأن الإيمان بالقلب فقط لا يكفي, хӀунда аьлча деккъа дагца ийман диллар тоаме дац, кхачаме дац. وإنما الإيمان بالقلب, хӀунда аьлча дагца долу и ийман, هو أحد دعائم الإيمان, иймане гӀорторех цхьаъ ю. Ийманан гӀорторех цхьаъ бен яц и. ولا بد من النطق باللسان, ткъа и даг чохь дерг маттаца хьа ца аьлча йиш йоцуш ду, والعمل بالجوارح, меженашца ян еза Ӏамалш ца йича йиш йоцуш ду. وإلا, иштта и ца хилча-м, فإن المشركين يؤمنون بقلوبهم, деланехой ма-хиллай, шайн дегнашца царний ийман диллина, шайн дегнашца царний тешаш. واليهود والنصارى, хьалоцур бу вай жуьгтий а, насараш, يؤمنون بقلوبهم, шайн дегнашца царний тешаш ма-хиллай уьш, بصحة رسالة محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадехь и элчанал хилар нийса ду аьлла. ويصدقونه في قلوبهم, шайн дегнашкахь бакъвеш ма-хиллай цара и, لكن, делахь а, ينكرون هذا في ظاهرهم, тӀехула инкарло еш хилла цара. قال تعالى, оцу хьакъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: قد نعلم, хууш ду тхо, тхуна хаьа, إنه ليحزنك, хьо гӀайгӀане войла, хьо гӀайгӀане веш вуй, الذي يقولون, цара олуш долчо. فإنهم لا يكذبونك, уьш ша даг чохь шайн хьо харц веш бац хьуна. لا يكذبونك, шайн дегнашкахь хьо харц веш бац хьуна уьш. يعني لا يكذبونك في السر бохург ду. Шайн дегнашкахь хьо харц веш бац хьуна уьш. ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Делахь а зуламхой АллахӀан аяташна инкарло еш бу-кх, хьагӀ еш бу-кх. وقال أبو طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран деваша волу Абу ТӀалиб аьлла-кх, хӀокху байтехь кхо вайна гучудоккху, Абу ТӀалиб шен даг чохь Мухьаммадех тешаш хилла хилар, амма цо маттехь хьа ца аьлла хилар, и хьа ца алар бахьана долуш, бусалба дине ца вогӀуш и висина хилар. Цо аьлла: ولقد علمت, шена хаа ма хаьа, بأن دين محمد, иза Мухьаммадан дин, من خير أديان البرية دينا, адамашлахь долчу динашха уггаре дика дин дуйла. لولا الملامة, бехках ца кхерахьара, أو حذار مسبة, я емал варх ца кхерахьара, لرأيتني سمحا بذاك مبينا, билггал и тӀе а лаьцна, бусалба хила карор ма вара хьуна со. لرأيتني سمحا боху, سمحا бусалба хила карор ма вара хьуна ша, بذاك и тӀе а лаьцна, مبينا билггал. فهو معترف بقلبه, иза шен дагца къобалдеш ву, къера ву, بأنه رسول الله, иза АллахӀан элча хилар. وأن دينه, цуьнан дин хилар къобалдеш ву и, أزكى أديان الخليقة, кхолламашлахь долчу динашха уггаре цӀенниг. لكن делахь а, منعه من التصريح بذلك, иза дӀакхайкхорах, منعه, и сацийна, и вухатоьхна, من التصريح بذلك, и дӀакхайкхорах, والنطق بذلك, и дӀааларах шен маттехула, مجاملة قومه, шен къомаца болчу озабезамо. لو آمن بالرسول, хӀунда аьлча элчане цо ийман диллинехьара, لتبرأ من دين قومه, шен къоман динах дӀахедар вара и. وهو لا يريد هذا, ткъа иза лууш вац дӀахада. منعته, иза вухатоьхна, сацийна, النخوة الجاهلية, оцу Ӏеса заман чохь цуьнан хиллачу гергарлонаша а, والحمية الجاهلية, оцу Ӏеса заман чохь хиллачу сонтаналло а вухатоьхна иза, من أن يصرح, дӀакхайкхадарха а, ويظهر ما في قلبه, шен даг чохь долуш дерг гучудаккхарха а. حتى وهو في سكرات الموت, иза леш са ийзош волуш, يقول له الرسول, элчано олуш хилла цуьнга, صلى الله عليه وسلم, سكرات الموت, вала гӀерташ са ийзор ду, Ӏожалле вирзича са ийзор ду. حتى وهو في سكرات الموت, вала гӀерташ са ийзош волуш, يقول له الرسول, элчано цуьнга олуш хилла, صلى الله عليه وسلم: يا عم, хӀай шен деваша, قل لا إله إلا الله, алахь لا إله إلا الله. فيقول له, тӀаккха цунна тӀаьххье цуьнга олуш хилла أبو جهل, Абу ЖахӀала а, ومن معه, цуьнца цхьаьна болчара а: أتترك دين عبد المطلب, Ӏабдул-МутӀалиб дин дӀатаса воллу хьо, олий. وفي النهاية قال, ткъа тӀаьххьара а цо аьлла: هو على دين عبد المطلب, ша Ӏабдул-МутӀалиб дин тӀехь ву, аьлла. ومات, вала а велла иза, ولم يقل لا إله إلا الله, لا إله إلا الله ца аьлла. فكان من أهل النار, цундела жоьжахатин охӀлунах ву иза, مع أنه مؤمن بقلبه, шен дагца и муъмин воллушехь, معترف بذلك, и дин къобалдеш и воллушехь а. كما في أشعاره الموجودة بين أيدينا, вайна юккъехь лелаш йолу, цунах тӀаьхьа йисина йолу байташкахь билгал ма-хиллара, яъни и шен дагца муъмин хилар а, и шен дагца къера хилар а. والتي فيها التصريح, оцу байташкахь диллина схьааьлла ду цо, лечкъа а ца деш схьааьлла ду цо. والإقرار, мукӀарло а ду цунна дина оцу байташкахь, بأن دين محمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммадехь долу дин, Мухьаммад деана дин, حق, бакъдерг ду, аьлла. وأن دين المشركين, деланехоша лелош долу дин, мушрикинаша лелош долу дин, باطل, харцдерг ду, аьлла. لكنه, делахь а, шен даг чохь иштта и доллушехь, цуьнан байташкахь иштта и доллушехь, لم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله аьлла, шахӀадат схьа ца далийна цо. أبى أن يقول لا إله إلا الله. Ца тигна иза ала, لا إله إلا الله боху шахӀадат. لأن معنى ذلك, хӀунда аьлча и аларе чулацам маьӀна, خلع عبادة الأصنام, цӀунашна лолдарна чуьра аравалар ду, التي هي دين قومه, цуьнан шен къоман дин хилла долу. التي هي دين قومه, цуьнан къоман дин хилла долу, цӀунашна Ӏибадат дан чуьра аравалар ду иза. فهذا فيه, цо гойту вайна, أن الحمية الجاهلية, Ӏеса заманера сонталло, قد تحمل الإنسان, адам тӀетоьттуш хилар, على الكفر, керстаналлина. قد تحمل الإنسان, цхьайолчу хенашкахь адам тӀехьуш хилар, тӀетоттуш хилар, على الكفر, керстаналла дарна, والعياذ بالله, АллахӀ лардойла вай. قال تعالى, оцу хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم. إذ جعل боху кхузахь дӀатардира боху ду, дӀанисдира боху ду, дӀачӀагӀдира боху ду. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم. Керстаналла динчара шайн дегнаш чохь дӀатардира, дӀачӀагӀдира, дӀанисдира الحمية, сонталла. Муьлха сонталла яра и? حمية الجاهلية, Ӏеса заманера сонталла яра. فالإنسان لا يؤثر على الدين الحق, бакъдолу дин дӀа а теттина адамо харжа йиш йолуш дац, شيئا, кхидолу цхьа а хӀума, مهما كلفه ذلك, мел деза хӀума шен оцу новкъахь дӀадала дезахь, мел хала хӀума, мел мехала хӀума, мел доккха хӀума шен дӀадала дезахь оцу новкъахь. ولا يخشى في الله, АллахӀан дуьхьа долчу хӀуманехь озалуш хила а ца веза и, لومة لائم, цхьаммо а бехк билларх. هذا هو الواجب, важиб дерг и ду. الحاصل, дийцинчун жамӀ дича, أنه لا بد من اجتماع, цхьаьна ца кхетча йиш йоцуш ду, цхьаьна кхетаза ца долуш ду, الإسلام في الظاهر, тӀехула ислам а, والإيمان في القلب, даг чохь ийман а. الحاصل, жамӀ дича дийцинчун, أنه لا بد, йиш яц, من اجتماع, цхьаьна ца гулделча, الإسلام في الظاهر, тӀехула ислам, яъни тӀехула лелош исламан арканаш, والإيمان في القلب, даг чохь ийман, яъни ийман арканаш а. Дийцинчун жамӀ дича, адамегахь цхьаьна ца кхетча йиш йоцуш ду меженаш тӀехь лело дезаш долу ислам а, иштта даг чохь цуьнан хила дезаш долу ийман а. И шиъ а цхьана хан чохь цуьнгахь хилаза йиш йоцуш ду бохург ду иза. فإن انفرد أحدهما, нагахь санна цаьршиннах шиннах цхьаъ дӀакъастахь адамера, لم يكن الإنسان مسلما مؤمنا, адам бусулба а, муъма а хир дац. ولم يكن من أهل الجنة, ялсаман охӀлунах хир дац. وفي هذا الحديث, оцу хьадисехь, أن أركان الإيمان التي يبنى عليها ستة, ийман шена тӀедоьгӀна йолу арканаш ялх хилар билгалдо. وأما بقية الأعمال, ткъа и ялх йоцуш кхин йолу Ӏамалш дерг вай аьлчи, فهي مكملات, уьш ша тӀеюзуш ду хьуна, لهذه الستة, и ялх рукна, أو متممات لها, я и ялх рукна кхин кхочушъеш ду хьуна. Масала, كالصدق في الحديث, къамел дечу хенахь бакъ лер а, والأمر بالمعروف, диканиг де алар а, диканиг даре кхайкхар а, والنهي عن المنكر, ца магийнарг дита алар а, وصلة الأرحام, яъни والأمر بالمعروف, диканиг де алар а, والنهي عن المنكر, вониг ма де алар а, وصلة الأرحام, гергарлонаш дӀахӀиттар а, лардар а, хеда ца хедийтар а, وغير ذلك من الأعمال, иш йоцу кхин йолу Ӏамалш а, التي هي خارج هذه الستة, оцу ялхана юкъахь йоцуш йолу, فهي تابعة لها, ткъа и Ӏамалш оцу ялхана тӀаьхьа йоцуш ю хьуна, ومكملات لها, и ялх Ӏамал юзуш а, кхочушъеш а, тоеш ду хьуна. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين.